Coma kwintokozane bantu abahle, coma kwintokozane bethuna. Njengoba bendithembisile ke kubantu abanesithunywa ukuba nje ikhona into endizathi ndiyenze for ukukhawulelana nabo. So ukuba ungumuntu onesithunywa, le video i-right kakhulu for wena. Mamela ke. Xa ungumuntu ke onesithunywa, okokuqala isithunywa siyahlanjululwa. Xa sihlanjululwayo isithunywa sihlanjululwa emanzini ahambayo, elwandle okanye emlanjeni okanye empophomeni. Isithunywa ke sihlanjululwa apho. Okwesibini, isithunywa sihlanjululwa ngumuntu onjani? Isithunywa ke uyasihlanjululwa ngomntu wakwamoya, umuntu onesiphiwo naye. Uyasihlanjululwa ngumthandazi, uyasihlanjululwa ngumuntu oligqirha. Then ke ngoku after uhlanjululiwe as umntana wesithunywa ofuna ukuthobela isithunywa sakhe, zintoni aye athi azenze? Umzekelo, xa sewuhlanjululiwe okanye kuhlanjululwe isithunywa sakho, into oyenzayo ke mntakabawo kuthandaza every day. Awulali ungathandazanga as umntana wesithunywa. Into uzisebenzise ke xa ungumntana wesithunywa uthandaza, usebenzisa amakhandlela. Amakhandlela funeka uyazi ukuba uye wenza igrocery yawo ngoba uwasebenzisa kakhulu. Xa ungumntana wesithunywa awulali ungalayitanga uthandaza. Number 2, xa ungumntana wesithunywa kusebenzisa iglasi yamanzi xa uthandazayo. Iglasi yamanzi funeka ibe khona. Iglasi enamanzi, uyalayita izibane zakho, uthandaze, usele iglasi yakho yamanzi. Every day. Awuphumi, awukhe uthi une-break ngoba uyalwa. Okwesithathu, xa ungumntana wesithunywa funeka ube neBhayibhile. iBhayibhile xa ungumntana wesithunywa funeka ube nayo. Uba ke ungumXhosa uzaba neBhayibhile yesiXhosa, uba ke umSuthu uzaba neBhayibhile yesiSuthu, but ke kumele wenze sure uba uneBhayibhile le yesintu uba ungumXhosa, ngoba ngenye ixesha uzawuphupha besithi abayifuni le ye-English oyithengileyo. iBhayibhile uba nayo ngoba into endayiqaphelayo noma apha eBhayibhileni kwenzeka exactly ngale ndlela esiphila ngayo kwimihla yanamhlanje. Le ndlela siphila ngayo ikhona apha eBhayibhileni. Yile nto umntana wesithunywa funeka abe neBhayibhile. Xa ungumntana wesithunywa ke, ukuba mhlawumbi ungumntu olivila, ndingacebisa ndithi hayi ungaya eSt. John's. Umzekelo, uyothatha iintsebenzo zokuphalaza, iintsebenzo zesipeyiti. Xa ungumntana wesithunywa ke funeka uyazi uba uyaphalaza, uyapeyita, uthanda namanzi, ibafu yamanzi abandayo. Xa ukhona u-off nge-weekend okanye nje ngelo xesha o-available ngalo, uvuke ekuseni uphalaze, uthathe iintsebenzo zokuphakamisa isithunywa sakho. Xa uphalaza ke, mna into endiyisebenzisayo nantsi. Umuntu oyidingayo uyayifumana kum. I-liquid blue lena. Funeka uyazi ukuba uba nayo, okanye i-blue stone uyazi uba uba nazo xa uthobela isithunywa sakho okanye xa uphakamisa isithunywa sakho. I-blue stone nam umuntu uyayifumana kum, atsho ke ngoku aqhube nesithunywa sakhe, atsho aye kukhala. And ke ngoku funeka ke uzinikele. Uba uyafeyila ekuzinikeleni as umntana wesithunywa, uyapanishwa kakhulu. Isithunywa ke siyapanisha. Kanti ke xa ungumntu ozinikelayo kuso, siyanguvulela izinto zakho. So funeka uyazi ke ngokuba xa ungumntana wesithunywa, ungumntu olala ethandazile every day. Uyathandaza ebusuku, uyathandaza ekuseni. Xa ukhona unethuba uyayithatha intsebenzo yokuphalaza, uyayithatha intsebenzo yesipeyiti, uyayithatha intsebenzo yebhafu yamanzi abandayo.
So zizinto ezo ke ekumele uyazi kuba uyazenza xa ungumuntu ophakamisa isithunywa sakhe. Isithunywa kasilifuni ivila, asilifuni ivila tu. Ubolivila mntasekhaya, hayi eso sithunywa sakho asoze siphakame. Kanti uba uziqhelisa ukukhuthala, isithunywa siyaphakama. Then zizinto ezo ke othi uqale uzenze xa ufuna ukuthobela isithunywa sakho. Uba wenza kanjalo ke kuba lula uba uthi go through to ezinye stages. Uba ustage 1 umpasile loo nto igqiba uthetha ngaye, uziqhelanise naye, kuba lula uba udlule kwezinye stages zokuphakamisa isithunywa. So ndizanishiya apho ke namhlanje. Enkosi. Subscribe.